Ndiye mujogera kuti kumpira. Koma mudzoti pakhomo pano anthu tuma kudandaulani. Mukati kudandaulani muli kwangati? Muli kwangati? Anthu ambiri akudandaulani, mastena akudandaula. Anthu amene timakhala pakhomo pano vangokudandaulana mwini. Mukumangoyenda mwini. Ndalama ya chakudya mwatenga. Mungochoka pakhomo pano pa mwini. Kwasi anthu ndi njala mani. Kumangoyenda uko kwa mwini. Apa muri muchokera kumpira mani. Sisapoti zimene mupangazi. Koma mukuyankhula kwambiri mudziwa. Andi mukumatha kutenga so chakudya choti tikanaja pakhomo panopa. Ino ndikumapita kumangonongera maulendo opanda paka mwini. Kumangononga ndalama mwini. Kumangononga chuma mani. Mukungononga chuma cha nyumba muno amwini. Mukutula kwira anthu mudziwa zimene. Ndiye ndikuwuzeni ino mwamveni. Inuyo ndi anthu onse amene mukundandaula nosendera Achule okhaokha. Mwamvetsetse? Iwe ndanza konse onse Achule okhaokha. Ndipo simukanduze zochita ineyo yani. Ndikuzani koma. Tera kukulangizani? Kulakwa kuti khala nyumba imodzi. Tasandukana Achule foto kulangizani. Ndino Achule kumene. Mwaso sandipase so busy Achuleyo ave. Oh. Ifa Achule si. Ndino Achule kumene. Chabwino. Tonitsana. Mukari mumadita dawo. Muli bangare mundidandaulana. Asera kani jere banja baba. Mesa ndo bangali kodi muno. Mando nje zaso tumisana. Mukaleje msankhule mwave. Ndemo yakhaso kuti ye. Tambire sura se. Kumpira.